Tere õhtust, sõbrad! On kolmapäev, 4. oktoober, eetris Tallinna uudised. Enese täiendamisega tegeleb hinnanguliselt 80% 20-64-aastastest inimestest. Iga viies inimene saab pärast kooli lõpetamist kõrgema palga või uue ameti. Eesti on mereriik, kuigi laevade Eesti lippu alla saamisega läheb veel aega ja vajab pingutusi. Eile tuli üks Eesti meretööstuse ettevõtte SRC Grupp välja lahendusega, ainulaadse lahendusega maailmas, mis aitab laevu metanooli peale ümber ehitada. Kas kõrgem kraad tähendab alati ka kõrgemat palka? Värske uuring kinnitab seda. Tuleb välja, et iga viies inimene saab pärast kooli lõpetamist kõrgema palga või uue ameti. Enese täiendamine muutub järjest populaarsemaks. Kui näiteks 2007. aastal õppis 63% täiskasvanutest, siis 2022. aastal juba 80%. Möödunud aasta jooksul tegeles enese täiendamisega hinnanguliselt 80% 20-64-aastastest inimestest. Koolitustel osaletakse enne kõike selleks, et oma tööd paremini teha. Kooli minnakse aga siis, kui soovitakse oma teadmisi täiendada. 19% juhtudest on kõrgem kraad toonud inimesele ka uue töö või kõrgema palga. Kuigi valem kõrgem haridus võrdub kõrgem palk ei ole just universaalne, siis on siiski märgata, et haridusel on positiivne mõju nii inimese töövalikutele kui ka siis palgavõimalustele. Õppijate osakaal on suurenenud kõikides vanuserühmades, kuid kasv on olnud märkimisväärseim 50-64-aastaste seas. Naiste hulgas on enese täiendamine rohkem levinud ja seda kõigis vanuserühmades. Mullu tegeles 83% naistest ja 77,7% meestest enese täiendamisega. Näiteks Tallinna Ülikoolis õpib aastalõikes täiendõppes umbes 12 000 inimest. Eks ikka suuremal hulgal on ikkagi naisterahvaid, aga ei saaks öelda, et ei oleks ka mehi, nii et on nii eelmisel sajandil sündinud kui ka sel sajandil sündinud noormehi, nii et aga ikka ütleme võib-olla 2/3, 1/3 on see suurusjärk, tähendab naiste kasuks siis. Mis puudutab neid huvivaldkondi, siis nad ikka jah, et sotsiaalteadused ja keeled on need, mis on nagu kõige rohkem huvi pakkuvad. Põhi- või madalama haridusega inimeste hulgas on õppimise osakaal 65%, keskharidusega inimeste puhul 77,1% ja kõrgharitutel 89,7%. Eks see teatavas mõttes ja see karjääri parendamine või karjääri pööre võib küll ja kumada sealt tagant, et kas mingis valdkonnas ollakse töötanud juba piisavalt ja leitakse, et võiks midagi juurde või teistsugust õppida. Et see kindlasti on üks motivatsioon kindlasti, miks tulla õppima. Inimeste osakaal, kes ei ole enda väitel aasta jooksul midagi teadlikult juurde õppinud, on viimase 15 aasta jooksul märkimisväärselt langenud. 36,4%-lt 19,7%-ni. Paari aasta pärast saab inimeste ohuteavetuste viia täiesti uuele tasemele. Teavitus tuleb teie telefoni üheaegselt, olgugi see teil hääletu peal või suisa ilma SIM-kaardita. Kriisides on oluline inimeste õigeaegne teavitamine. Õppus Krevex andis selleks hea õppetunni. Jõudsime oma sõnumitega pea 82 000 inimesele. Me olime küll planeerinud 15 000 inimesele saata sõnumid, aga lasime mängul kulgeda ja see test puudutas ja veidi alla 100 000 inimest. 600 inimest meil tänaseks päevaks tagasi tannud, nii et siit üleskutse, et kõik, kes selle lõpusõnumi said, seal on see link olemas ja selle linki leiab ka üles kriis.ee lehe kaudu. Nii et ja siit üleskutse, et veel võimalikult palju tagasi anda. Ehk me tahame neid andmeid analüüsida, vaadata, mida järgmisel kordel paremini teha. Juba praegu annab tehnoloogia märku, kuidas tulevikus inimesi kriisidest teavitatakse. Aina enam teavet antakse mobiili kaudu. Siis selle 5G broadcasti abil siia mobiiltelefoni peale edastatakse juba siis sulle alarmiga selline sireen ja ohuteavitustekst, et mis siis asendaks nagu seda SMS-i. Plus selle juures on see, et see sõnum kõikidele nendele telefonidele
tuleb samaaegselt. Autodes, uued autod, ostad, on digiraadio ehk TA+ võimekus autos olemas, siis on võimalik seal digiraadio ekraanil autos juba kuvada see ohuteavituse alarm ja juhised, et kuidas inimesed peaks käituma. Ohukorral teavitamine toimub traditsiooniliste kanalite nagu raadio ja TV kaudu, aga samuti täiendavaid võimalusi pakkuva digiraadio ning 5G broadcasti abil. Veel selle nädala lõpuni on linlastel võimalus esitada oma ideid siinse elukeskkonna parandamiseks ja linnaruumi rikastamiseks. Tänaseks on enim esitatud ideid, mis puudutavad sporti ja vaba aja veetmisvõimalusi. Linlased on olnud kaasava eelarve ideekorja perioodil vägagi aktiivsed. Tänaseks on esitatud 281 ideed. Linnaosadest on kõige usinemad uute linnaruumi rikastamise mõtete pakkujad Kesklinna ja Põhja-Tallinna elanikud. Enim ideid on pakutud spordi ja vaba aja valdkonnas. Samuti on paljude mõtete fookuses linnaruumi keskkonna sõbralikumaks muutmine. Ideid on esitatud nii eesti, vene kui inglise keeles ja mõned ideed isegi on laekunud paperi peal. Kutsun kõiki elanike kaasa mõtlema, sest tegelikult kohalikud elanikud teavad, mida ühes või teises kohas võiks veel teha, mida teha teisiti ja võib-olla teha midagi sellist, mida linnaeelarves ametnikud veel ei ole planeerinud. Kolme varasema kaasava ideekorja tulemusena on valminud linnas palju linnaruumi rikastavaid projekte. Oleme tänu kaasavale eelarvele saanud Kristiines Tildri tänaväärde Jaapani pärase minimetsa, mis lisab juurde puid ja põõsed linnaosasse. Samuti on ehitatud valmis Löövenruu parki madalseiklusrada, mis on noorte ja laste seas väga populaarne. Ja hetkel töötame uute välijõusaalide rajamise ja taskuparkide rajamisega Kristiine linnaosas. Pühapäevani on linnastel võimalus oma linnaosas ideid esitada. Seejärel hindab ekspertkomisjon ideede teostatavust ning 20. novembrist kuni 3. detsembrini toimub avalik hääletus, kus kõik tallinlased saavad oma lemmiki teele hääle anda. Haabersti linnaosa tellimusel on tänavu seinamaalingutega kaetud 6 elektrialajaama. Eesmärk on värskendada amortiseerunud hoonete välisilmet. Hoonete seinte katmine graffiti kunstiga annab tänava kunstnikele ka võimaluse rakendada oma loomingulisust ja joonistusoskusi legaalselt graffiti kunsti harrastamiseks. Tänu seinamaalingu heale mõjule kogukonnas kasvab nii elukeskkonna kui ka kinnisvara väärtus. Võimalus on esitada kandidaate Tallinna aasta linnakodaniku tiitlile. Tallinna linnavolikogu algatas aasta linnakodaniku valimise 2018. aastal, et tunnustada neid tallinlasi, kes on möödunud aasta jooksul andnud oma panuse Tallinna rahvusvahelise maine parandamisele, linnaelu edendamisele või on saatnud korda mõne erilise teo. Kandidaate saavad esitada nii era- kui juriidilised isikud. Kandidaadiks esitatav peab olema Tallinna linnaregistri järgne elanik. Eelmisel aastal pälvis linnavolikogu algatatud aasta linnakodaniku tiitli Räägu kooli juht Natalia Mjälitsina. Kandidaate saab esitada Tallinna linnavolikogu veebilehel kuni 1. novembrini. Lasnamäel Paepargis algasid taas tasuta kepikõnni treeningud, kus juhendaja saatel on võimalus selgeks saada kepikõnni tehnika ning samas veeta aega värskes õhus. Et mida pikema sammu astute, seda pikemalt saate ka lükata. Nii mõnigi, kes tänasel kepikõnni treeningul Lasnamäel osales, on juba vana kala. Kuid kohale tuli ka algajaid, mis tähendas, et juhendajal René Meimeril oli selgeks vaja teha mõned põhitõed. Ma näitan, kuidas valesti kõnnitakse. Ja pakka suukak nii praavilne hoidjad. Võt soknuta ei nagoi, et ta nii praavilne. Vast soo vreme on apraseenie. Aga kepikõnnis vaadake. Sirgema jalaga. Kepikõnni harrastamiseks on René Meimeri sõnul kõik see parem just pehme pinnasega rada. Ja selline maastik nagu siin, see ongi kõige parem, jah? Parim pinnas on just see spetsiaalne saepururada, siis Männi mets, Nõmmel käime metsal Pirital ka. Ja veel on hea koht on rannas see kõva liiv. Stroomis on meil tunnid, kui tuulevaikne käime seda mere randa pidi. Aga asfalt on viimane. Öeldakse, et kepikõnd on lihtne viis, kuidas kehale füüsilist koormust anda ning panna tööle ka ülakeha, mis tõttu sobib selline treeningviis ka eakatele. Kui pikalt siis treenite nii-öelda?
No kaks kord nädalas oleks normaalne, aga ma ei ole alati nii tihti käinud. Aga käite nagu iseseisvalt ka? Iseseisvalt käin ka, jah, käin küll. Ja kui pikad need ringid on siis? 1,8 või 1,9 kuskil nii. Kepikõnni treeningud Lasnamäel toimuvad oktoobrikuus kolmapäeviti Paepargis algusega kell 11 ja pühapäeviti Tondirabapargis samuti algusega kell 11. Meie praktika näitab, et need treeningud on väga populaarsed, iga korraga tuleb aina rohkem inimesi. Me olemegi sel aastal suurendanud ka treeningute arvu. Походка поменялась. Мы раньше ходишь как эта утка, а сейчас, блин, шаг большой, рука крутится, все ходишь. Eesti on merenduses üllatavalt hästi edenenud. Eesti merekeskus on 15,000 seast 100 esimese seas. Meil on laevanduses palju uuendusi, sest rohepööre on ka jõudnud merendusse. Merenduskonverentsil tõdeti, et Eesti merendusel läheb üle ootuste hästi. Meie konkurentsi võime on paremate seas. Meil on väga palju innovaatilisi ettevõtteid merenduses. Ja ainuüksi eile tuli üks Eesti meretööstuse ettevõtte SRC Group välja lahendusega, ainulaadse lahendusega maailmas, mis aitab laevu metanooli peale ümber ehitada. Ja selliseid tugevaid meremajanduse edulugusid on meil palju. Konverents arutas mereohutuse, kaldatoite ja mootorite tõhuse kasutamise üle. Jätkusuutlikus merenduses tähendab nii rohepööret, digitaliseerimist, emissioonide vähendamist kui ka tulevikutehnoloogiaid. Merendussektor tervikuna on ju Eesti majandusele väga oluline ja erinevate hinnangute kohaselt 7% meie SKP-st tuleb läbi merenduse, nii et mereakadeemial, mereharidusel ja merendusalasel teadusarendustegevusel on nii-öelda Eesti ühiskonna heaks väga oluline roll täita. Koostöö oli märksõna, mida kasutasid väga mitmed ettekandjad. Rohepööretki tuleb teha koostöös. Sel nädalal algasid Hiiu staadioni renoveerimistööd, mille käigus saab staadioni peaväljak uue kunstmuru katte ja rajatakse täiendav treeninguplats. Lisaks jalgpallile saab võimalus tegeleda sprindi- ja jooksualadega ja kaugushüppega. Uus väljak peaks valmis saama järgmise aasta kevadel. Hiiu staadioni renoveerimistööd toimuvad kahes osas. Käesoleva aasta sügisel valmistatakse ette peaareeni aluspind ning tehakse valgustuse kaabeldustööd. Samuti paigaldatakse jooksuraja ja hüppeala asfalt. Järgmise aasta kevadel paigaldatakse tartaankate jooksu- ja kaugushüpperajale ning jalgpalliväljakule kunstmuru. Raske on olnud, sest kolm aastat meie esindusmeeskond on pidanud mängima meie rivaali staadionil Lillekülas. Hoiame oma varustust auto järel kärus ja ütleme nagu natuke ütleme siuke mustlase tunne on olnud, ütleme, et profisporti niimoodi arendada on keeruline ja selle võrra muidugi täna teeb väga rõõmsaks see, et me oleme saanud nüüd selle ehitusega liikuma ja ega siin suurt ehitust ei ole, et tegelikult räägitakse siin kunstmurukatte vahetusest ja sellistest elementaarsetest uuendustest ja loodetavasti need suuremad ehitused seisavad ees, mis ei ole ka liiga suured, lihtsalt staadioni hoone vajab uuendamist, sest omal ajal see sai kõik tehtud natuke teiste parameetrite järgi. Lahendus, kus jalgpalli treeninguteks vajaliku pinda suurendatakse ja säilitatakse ka teatud mahus teiste alade, kergejõusti, korvpall, harrastamise võimalus, on efektiivsem viis Hiiu staadioni kasutamiseks. Tähtis on see, et loomulikult Nõmme Kalju tegeleb professionaalse jalgpalli arendamisega, aga samas see on väga tähtis klubi ja väga tähtsad tegevused just kohalikule kogukonnale. Ja ma isegi ütleks, et see on selline kogukonna kujundamise ja hoidmise koht. Soe september on minevik ja lähipäevad võivad tuua juba lörtsi, sest lähipäevadel ootame ka miinuskraade. Öösel vastu neljapäeva sajab hoovihma ja õhutemperatuur on +7 kuni +9 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb ja sadu jätkub. Õhutemperatuur on +10 kuni +12 kraadi.
Öösel vastu reedet sadu väheneb ja keskööks peaks vihm lakkama. Õhutemperatuur öösel langeb ja püsib +1 ja +3 vahel. Maapinnal on esineda juba väheseid miinuskraade. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm võib sadada vähest hoovihma. Õhutemperatuur +9 kuni +11 kraadi. Laupäeva öösel on pilves ja sajab vihma, sekka võib tulla ka lörtsi. Õhutemperatuur on +5 kuni +8 kraadi. Samasugune ilm püsib ka päeval. Sajab vihma, sekka võib tulla ka lörtsi, õhtupoole pilvisus ja sadu hõrenevad. Õhutemperatuur on +7 kuni +9 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie kõiki lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!